Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Para jamaah, khususipun jamaah Qur'anan yang saya banggakan, kita lanjutkan pengajian kita dan ini masih dalam kondisi kita ngaji online. Mudah-mudahan ini tidak mengurangi kita bertabarruk khususnya kepada Simbah Kiai Bisri Mustafa. Halaman 155 juz 4 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran. Qul ya ahlal kitab ayat 98. Qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah wallahu syahidun ala ma ta'malun. Qul becik dawuh sapa sira ya Muhammad, ya ahlal kitab dawuh sira ya ahlal kitab ahli kitab, lima takfuruna lima krana apa takfuruna padha kufur sapa sira kabeh bi ayatillah kelawan pira-pira ayate Gusti Allah. Wallahu utawi Gusti Allah iku syahidun zat kang mirsani alama ing atase perkara ta'maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh ing ma. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillah. Qul dawuh sira Muhammad, ya ahlal kitab anggen panjenengan dawuh ya ahlal kitab ahli kitab, lima tasudduna lima krana apa tasudduna padha padha ngalang-alangi sapa sira. Jadi menghalangi. Ana sing ngarani ngalangi saka ibadah haji utawa ngalangi saka salat saking menghadap Ka'bah. Ngalang-alangi an sabilillah saking dedalane Gusti Allah. Man ing wong aman kang iman sapa man tabguna hai awaja. Tabguna hale padha numprih sapa sira kabeh ha ing sabil numprih iwajan ing dalan sing bengkok. Wa antum syuhada hale utawi sira kabeh iku syuhada iku pira-pira wong sing nekseni kabeh. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun wa mallahu lan ora ana utawi Gusti Allah iku bighafilin dat kang lali amma saking perkara ta'maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh ing ma. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ayyuhalladzina he eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina in tuti'u lamun nuruti taat sapa sira kabeh fariqan ing golongan minal ladzina sanging wong akeh utu kang padha diparingi sapa alladzina diparingi alkitab ing kitab yaruddu mongko balekake sapa fariq wow kum ing sira kabeh ba'da imanikum ing dalem sause iman sira kabeh dibalekake kafirin hale padha kafir kabeh wa kaifa takfuruna lan hale kaya apa takfuruna padha kufur sira kabeh wa antum hale utawi sira kabeh iku tutla dipun wacaaken alaikum ing atase sira kabeh apa sing diwacana apa ayatullahi pira-pira ayate Gusti Allah wa fikum rasuluh lan iku tetep ing dalam sira kabeh rasuluhu utawi utusane Gusti Allah wa man utawi sapane wong ya'tasim iku lamun napa berpegang teguh gandulan sapa siman billahi kelawan Gusti Allah taala faqad hudiya ila siratim mustaqim monggo teman-teman den tuduhake sapa siman dituduhna ila siratin maring dalan mustaqimin kang lurus kang jejeg. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh sira Muhammad he ahli kitab, kena apa sira kabeh teka padha ngufuri ayat-ayate Allah taala, maksudnya ayat Al-Qur'an. Ing mongko Allah taala niku mirsani apa kang padha sira lakoni. He ahli kitab, yo gene ya sira kabeh kok padha wani-wani ngalang-alangi wong-wong mukmin saking agamane Allah taala. Sira kabeh padha numprih dalan sing bengkok. Ing mongko sira kabeh padha ngerti yen agama kang diridhoni Allah Subhanahu wa taala iku agama Islam. Allah taala ora lali saking laku-laku ira kabeh. Dadi sira kabeh mesti bakal diwales. Golongan Aus lan golongan Khazraj kang jalaran usahane Kanjeng Nabi wis bisa rukun nanging jalaran saking fitnah wong Yahudi golongan Aus bisa kedadian tukaran karo golongan Khazraj.
Nuli Allah Ta'ala nurunaken ayat iki, he wong-wong mukmin yen sira padhe padha nuruti omongane ahli kitab, mengkono iku bisa sira kabeh dibalekake dadi kufur meneh sakwise sira kabeh padha iman. Lan kepriye sira kabeh teka padha kufur ing mangka sira kabeh wis diwacakake ayat-ayate Allah lan sira kabeh isih padha katunggu utusane Allah. Sapa wonge gandulan kelawan tampare Allah Ta'ala, dheweke dituduhake dalan sing jejeg. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat-sahabat sekalian yang sangat saya banggakan, yarhamukumullah. Ayat ini menjelaskan kepada kita sekalian masalah ahlul kitab. Jadi ahli kitab winginane sampun kita aturaken tentang permasalahan sing terkait kalian orang-orang Yahudi lah kira-kira ya. Orang-orang Yahudi sing berbantah itu tentang bangunan ibadah atau rumah ibadah yang dibangun pertama kali itu apa. Mereka ngomongke bahwa itu adalah Baitul Maqdis atau Baitul Muqaddas. Tapi dibantah kalih Al-Qur'an menika bahwa awwala baitin wudi'a linnas niku sing wonten ten gene Makkah. Inggih menika Baitullah. Sejarahipun sampun kita aturaken ten gene pertemuan-pertemuan sebelumnya. Lah niki ayat menika kemudian nyambung membahas masalah ahli kitab. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kondawi, ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah wallahu syahidun ala ma ta'malun. Ahli kitab gini apa kowe do ijeh kufur karo ayat-ayate Gusti Allah. Nek cara Mbah Bisri ayate Gusti Allah maksudnya Al-Qur'an. Jadi memang ahlu kitab niku ora percaya karo Al-Qur'an, ora percaya karo kerasulanne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu ora percaya memang gara-gara rasa seneng ngono wae, bukan karena ajaran yang dibawa itu memang benar, bukan. Tetapi memang karena iri, dengki, tidak suka. Kemarin sudah pernah saya sampaikan bahwa ora senenge wong-wong ahlul kitab apakah Yahudi atau Nasara itu ya gara-gara memang Kanjeng Nabi itu keturunan Ismail salah satunya, bukan keturunan Ishak. Jadi bukan keturunan anak perjanjian lah, kira-kira begitu. Sehingga aslinya dia rasa seneng ngono wae. Tetapi kalau ditanya yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad itu benar atau tidak, mereka pasti mengatakan itu benar. Cuman uang bener pun ya akeh sing rak seneng iku ya akeh gitu. Kanjeng Nabi itu benar. Kanjeng Nabi membawa ajaran yang benar. Tapi gara-gara iri, dengki, ndak setuju, kemudian akhirnya banyak yang tidak suka, ya iya. Saat ini pun banyak yang semacam itu ya. Wong bener tapi ora disenengi wong ya ana oke. Jadi wong-wong ahli kitab kandhanono Kanjeng Nabi ndek kok ije mengkufuri ayat-ayate Gusti Allah, baik ayat niku terkait ayat Al-Qur'an niku wau ataupun tentang kerasulannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Gusti Allah syahidun ala ma ta'malun. Gusti Allah niku zat sing mirsani, yang menyaksikan apa saja yang diperbuat oleh orang-orang itu, diperbuat oleh kita. Sehingga jangan sampai awake dhewe niku kufur ayat-ayate Gusti Allah. Aslinya nek misalnya berbicara tentang ayatnya Gusti Allah itu kan luas sekali ya. Ayatnya Gusti Allah niku ada yang qauliyah, ada yang kauniyah, ada yang insaniyah. Nah, tiga-tiganya kita harus iman itu kepada ayatnya Gusti Allah. Ayat qauliyah itu berarti ayat Al-Qur'an. Kauniyah itu berarti hukum alam. Dan itu merupakan ayat-ayatnya Gusti Allah. Jadi Gusti Allah itu juga memperlakukan, menjalankan alam ini sesuai dengan sunnatullah itu sendiri. Lah awake dhewe kudu percaya adanya hukum alam, adanya gravitasi misalnya. Jadi awake dhewe ora cukup qauliyah tok, tapi kauniyah juga. Dan ayat-ayatnya Gusti Allah juga ada ayat insaniyah, ayat yang berhubungan dengan sosial kemasyarakatan. Lah integrasi tiga ayat Gusti Allah itu, ayat qauliyah, kauniyah, dan insaniyah, inilah yang membuat kita kemudian menjadi muslim yang kafah, holistik gitu. Tapi kan kebanyakan kita itu masih di qauliyah ya. Percayane mung ayat dalil tok, kauniyah kadang-kadang ora patek percaya, insaniyah juga ora patek dilakoni ya, belum terintegrasi. Kalau belum terintegrasi ya berarti awake dhewe niku imane iman qauliyah tapi kauniyah
kafir kauniyah. Insaniyah kafir kauniyah. Contohnya corona ya. Corona itu awake dhewe kan sok-sokan wedine jare ning Gusti Allah tok gitu. Aku ora wedi corona, wediku ning gone Gusti Allah. Itu sok-sokan dekne iku ya kauliyahnya iya. Tapi jengene ana wabah, pandemi. Itu kan awake dhewe janjane kan menghindar ya. Itu ayat kauniyah. Nek misalnya awake dhewe menantang wabah, ya jangan salahkan misalnya engko kena tidak hanya menjangkiti kita tapi kemudian menularkan kepada orang lain. Ini kan bahaya. Belum lagi ayat insaniyah. Nek ancen awake dhewe percaya bahwa kita iku dicoba karo Gusti Allah anane wabah, kemudian nek ana wabah berarti kita harus menjaga diri, pakai cuci tangan, pakai masker apa dan lain-lain, itu berarti percaya ayat kauniyah, hukum alam. Soalnya nek ora ngono iku bahaya. Insaniyahnya juga diatur harusnya. Insaniyahnya berarti kita itu bagaimana cara berinteraksi dengan orang lain. Nek ora oleh saling pegang, saling watuk nok ngarepe dan lain-lain. Itu ya memang harus dituruti. Nek misalnya ora berarti awake dhewe belum berbicara ayat insaniyah gitu ya. Itu kalau berbicara masalah ayat-ayatnya Gusti Allah, ada qauliyah, kauniyah, insaniyah. Tiga-tiganya itu harus terintegrasi, kita imani kabeh supaya tidak kufur salah satunya. Ben menjadi muslim yang kafah gitu, holistik gitu ya. Tapi awake dhewe sok-sokan qauliyah entok, dalile oke, tapi ternyata yang lain ora dipercaya, ya kita masih dalam kondisi rodok bahaya gitu. Kalau dulu saya punya guru namanya Profesor Yudian Wahyudi. Dulu sempat menjadi rektor UIN Sunan Kalijaga. Beliau itu menyampaikan contoh begini kayak haji. Haji itu ayat qauliyahnya ada. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti, kemarin yang sudah kita bahas itu ya. Ono dalile gitu maksud. Dalil Qur'annya ada. Lah carane misalnya kita itu percaya ayat kauniyah, berarti qauliyahnya ono dalile. Kauniyahnya saat ini harus percaya teknologi. Ngokaji numpak pesawat gitu maksudnya. Ora kaya mbiyen mlaku utawa numpak unta suwen. Karena kauniyah itu memang sunnatullah, teknologi semakin berkembang ya numpak pesawat. Insaniyahnya nek numpak pesawat kudu gelem tuku tiket gitu, ora gandul. Gitu. Nek misalnya tiga-tiganya dilakukan berarti kita selamat. Mulie sak mulie sak balike dhahaban wa iyaba. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillah man amana tabghunaha iwaja wa antum syuhada wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Katakan Kanjeng Nabi ning gone wong-wong ahli kitab, ahli kitab. Kene apa kok kowe senengamu ngalang-alangi wae, ngalang-alangi saka dalane Allah Subhanahu wa taala. Kowe iku mencari dalan sing bengkok apa piye? Sementara kowe iku ya nekseni kabeh. Gusti Allah gak bakal lali apa sing mbok lakoni. Hati-hati ahli kitab itu. Lah di sini lima tasudduna an sabilillah, tasudduna an sabilillah menghalang-halangi sanging dalane Gusti Allah. Itu ditafsirkan menghalangi saka ibadah haji, wonten sing memahami menghalangi saka menghadap Ka'bah nalikane salat. Dialang-alangi karena dhek kepengin wong-wong kita, wong-wong Islam niku nek salat kan tetep menghadap ning gone Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis gitu. Karena dhek mengatakan bahwa Baitul Maqdis itu lebih mulia, lebih utama, lebih luar biasa dibanding Baitullah Ka'bah itu. Gitu. Nah, saya ingat kisah ini, ingat Abroha dulu itu ya. Jadi Abroha itu kan dia membangun gereja Al-Qulais di atas Bukit San'a itu. Nah, itu kan dia kepinginnya wong itu orang ngibadah nok nggone ini sebelum Kanjeng Nabi lahir ya. Ketika ini cerita tentang tahun gajah itu. Sebelum itu. Jadi wong itu karepe ora oleh nek do ngibadah nok nggon sekitar Ka'bah, kepinginnya dipindah ring Bukit San'a sana, kemudian dia membangun kuil besar dan mewah gitu, megah, namanya Al-Qulais. Itu. Nah, orang-orang semacam itu memang doraan ya, tidak tidak sepakat gitu kalau misalnya wong itu do ngibadah madhep ning gone Ka'bah. Termasuk ayat ini tasudduna an sabilillah, orang-orang Yahudi dan Nasrani. Jadi ahlul kitab itu mereka menghalang-halangi aja sampai wong niku nek sembayang menghadap kiblat. Karepe iku menghadap Ka'bah maksudnya. Karepe kan menghadap Baitul Muqaddas.
Karena dianggap Baitul Maqdis atau Baitul Muqaddas itu lebih utama ya. Tapi akhirnya di Kanjeng Nabi dikon ngandani bahwa apa mereka itu kepengen dalan sing bengkok. Hati-hati nih misalnya senengan mengulang-alangi Gusti Allah gak lali apa yang kamu lakukan. Pasti ono balasannya sayang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat selanjutnya, nek mau ngelingno ahlul kitab lewat Kanjeng Nabi. Ada kata-kata kul, katakan Muhammad kepada mereka. Tapi nek iki langsung ngelingno regane wong-wong mukmin. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u, dadi wong-wong sing mukmin tapi alladzina amanu itu kalau kita baca tafsirnya Pak Quraisy Shihab ya misalnya. Alladzina amanu itu beda dengan mukmin. Orang-orang yang beriman itu berbeda dengan mukmin. Kayak orang yang menyanyi dengan penyanyi. Jadi ini alladzina amanu itu dianggap atau alladzina yu'minuna misalnya masih menggunakan fi'il itu dianggap belum mantap imannya. Tetapi kalau sudah al-mu'min, ini berarti mantap. Jenenge penyanyi itu beda dengan yang menyanyi. Nek jenenge menyanyi biasa, itu bisa jadi dia ora penyanyi tapi menyanyi. Tapi nek penyanyi itu memang sudah profesi gitu ya. Jadi sudah mantap. Lagi orang-orang yang beriman sing imannya rong patek mantep gitu. Nek ancen wong-wong beriman sing imane rung patek mantep mau kok ana sing taat ning gone suatu kelompok. Fariq itu kelompok tapi sing dari kata-kata faraqah ya itu kan artinya membelah, memecah ya. Fariq itu berarti kelompok yang berpotensi berpecah belah. Jadi niki wonten ceritane ya. Jadi ana kelompok saka wong-wong ahli kitab ten mriku kepengin balekno wong-wong sing wis iman dibalekno dadi kafir. Sing dicontoknya niku jenenge Sis bin Qais. Niku wong Yahudi sing akhirnya memprovokasi kelompok Aus kali Khazraj dengan ngeling-ngelingno perang Bu'ats gitu ya. Jadi kalau misalnya kita berbicara dari ini dulu itu ada banyak peperangan di zaman jahiliyah lah. Zaman jahiliyah itu banyak peperangan dan itu disebut sebagai Ayyamul Arab kalau misalnya kita baca bukunya Philip Hitti itu ya. Jadi Philip Hitti itu menjelaskan tentang Ayyamul Arab itu ada permusuhan-permusuhan antara suku-suku gitu karena sengketa yang dipersengketakan itu binatang ternak, kemudian keroyokan banyu, keroyokan suket gitu ya. Keroyokan mata air, padang rumput, binatang ternak itu nung akhirnya perang sampai bertahun-tahun. Perangnya itu ada perang Bu'ats itu. Perang Bu'ats itu perang antara suku Aus kali Khazraj. Bahkan ada yang meriwayatkan itu sampai ratusan tahun ya, 120-an tahun itu. Ora rukun zaman semono. Tapi ketika Kanjeng Nabi rawuh membawa misi keislaman, Aus dan Khazraj itu dirukunno. Gitu. Dulu juga ada perang jenenge perang Fijar. Itu antara suku Quraisy, suku Kinanah, Hawazin. Kemudian ada perang Basus. Perang Basus itu antara Bani Bakr dengan Bani Taglib. Itu yang katanya sampai sekitar 40-an tahun gak leren-leren. Hanya gara-gara ada mbok-mbok gitu yang namanya Basus. Itu ontane dilukai gitu saja sama Bani Taglib. Akhirnya perang sampai 40 tahun. Ada lagi perang Dahish, perang Ghabra. Itu antara Bani Abus sama Bani Zubian ya itu ya gara-gara urusan jaran be khimar lah ya, kuda dengan keledai. Hal-hal semacam itu bisa menjadi perang lama zaman jahiliyah. Tapi Kanjeng Nabi datang membawa risalah keislaman itu kemudian dirukunno. Jadi jangan sampai nung kesukuan itu sampai jadi etnosentrisme terus akhirnya nung menjadi perang saudara. Dan itu lama sekali, jangan sampai begitu. Nah, iki ana wong jenenge Sis bin Qais, itu ndekne sengaja memprovokasi suku Aus dan Khazraj dan di sana dielingno perang Bu'ats zaman semono. Sehingga Aus dan Khazraj itu hampir perang lagi. Baru ngono terus dielingno karo Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi dikei wahyu karo Gusti Allah seperti semacam ini ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin dan seterusnya ini. Kaifa takfuruna wa antum tutla 'alaikum ayatullah wa fiikum rasuluh wa may ya'tasim billah faqad hudiya ila siratal mustaqim. Wong-wong sing iman, kowe ngopo dek malah ape melu-melu nek gone wong utul kitab, wong ahli kitab mau.
Wong iku dhek kelompok sing seneng gawe perpecahan, iku memprovokasi awakmu wis rukun. Dikandani Kanjeng Nabi memang setelah itu dikandani Kanjeng Nabi akhirnya mereka berpelukan lagi. Meh wae perang. Karena diingatkan perang Bu'as itu tadi, meh wae perang. Kemudian dikandani karo Kanjeng Nabi lewat wahyu ini, kowe nek melu-melu karo Sis bin Qais gitu. Sis bin Qais kamu nanti akan kembali kepada kekufuran lagi, jangan sampai gitu. Akhirnya mereka sadar, saling menangis, saling berpelukan lagi, tidak jadi perang antara suku Aus dengan suku Hajraj. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasuluh. Piye kowe iso balik kufur meneh sementara kowe wis diwacana ayate Gusti Allah, kei je ditunggoni karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula jalan yang baik itu wa may ya'tasim billah faqad hudiya ila siratim mustaqim. Barang siapa yang berpegang teguh kepada agamanya Allah Subhanahu wa taala, maka dia ditunjukkan kepada jalan yang lurus, siratim mustaqim. Kemarin sudah saya jelaskan makna siratim mustaqim. Jalan yang lurus itu sebagaimana jalan tol itu ya. Jadi kalau sudah masuk itu tidak akan menyesatkan dan kepenak mlebune itu. Pasti seret sampai tujuan. Itu namanya siratim mustaqim. Alladzi la yadhillu man sara fihi wasalakahu wa man salakahu wasarofihi, yang tidak bakal menyesatkan siapa sing ngambah jalan niku melalui jalan itu dan berjalan di atas jalan itu namanya siratim mustaqim. Para rawuh ingkang kula hormati, kinten-kinten niku malam ini yang bisa kita kaji bersama, kita pelajari. Kesimpulannya, intinya kita diajari oleh Al-Quran bagaimana ahlul kitab itu selalu kufur dengan ayat Gusti Allah, bagaimana ahlul kitab itu selalu menghalang-halangi kita dari sabilillah, dari menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka itu memilih jalan yang bengkok gitu, dan itu semua pasti bakal dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita sebagai orang beriman juga diingatkan jangan sampai ikut kelompok yang suka memprovokasi, suka memecah belah, sing akhirnya bisa mengembalikan kita dari iman kepada kekufuran. Sing wis ya wis gitu. Ora ana 01, ora ana 02. Wong 01 wis 02 wis rukun kok ijo ana sing memprovokasi supaya kita itu diingatkan perang-perang lagi. Itu tidak baik lah. Kira-kira seperti itu kalau misalnya kita mau terapkan ke konteks kekinian ya. Kita ditinggali Kanjeng Nabi kitab suci, kita juga ikut pada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seharusnya kita berpegang teguh pada agamanya Allah Subhanahu wa taala biar kita dikasih hidayah oleh Allah ila siratim mustaqim, jalan yang lurus. Demikian, terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.